Ti probinsya ti Abra ti may sakit kang ronan nga atensyon ti PNP ken Army tumadani ng midterm elections. Siyam nga ili ti aday ti babayan ti areas of concern ano sa dino under orange category kaday ti ili ti Bukay, Bangged ken Pilar, idinto ti yellow category kaday ti ili ti Pidikan, Lagangilang, Dolores, Lagayan, Taayum ken Tineg. Iso may sakit na pagsasaritaan iti naiswat na Provincial Peace and Order Council meeting ti panagsagana tapno may pasigurado tinatalged ken nawaya panagbutos into umay nga eleksyon. May sakit inruar ni LMP National President Mayor J.B. Bernos sa pakaseknan ket ti panagbaling kumapatas si panakiway ti checkpoint para kaditi nakamotorsiklo ken four-wheel vehicles. Kasi masin-single out dagiti gluglugan ti motorsiklo. Ubit sang ko mga jay patas kumaso no ag checkpoint ti dawat mi no ag checkpoint da may rama namin uray for four-wheeled vehicles amin nga either private or whatsoever. Masapol nga adda ko may establisher apo nga adumet ti problema ti Philippine National Police when it comes to the conduct of checkpoint. So they should put everything in place. Ada ko sistema dati panag checkpoint. Taha nga kakaasi dagitoy motorcycle riders tayo dati may isa nga kang runaan nga concern ko when it comes to the conduct of checkpoint. Magdagdag tayo ng tropa, then mag-conduct tayo ng red teaming operations para i-check talaga natin yung nag-checkpoint sa baba. At maturuan sila na gawin ng tama yung kanilang trabaho. Naipanganegyat pa iti panakainsular ti CCTV kadag iti strategic location sa iti probinsya kasangwaran ti eleksyon. Patyan di council ang may saday ti makatulong iti polisya tanong malapedang ken masulbar dahil di posible mapasamak ng insidente. Iti record ti PNP Cordillera, si padrugi ti election period di Enero 12, umabot ang isang kapulo kedapat dagiti shooting incidents iti rehiyon, siyam karitoy, ket manipod iti probinsya ti Abra. Idagdama, nasurok 1,400 police personnel ti puwersa ti polisya iti probinsya ken nakasangganan na pay nga nayunan no kasapulan. Inba sigurado met ti Philippine Army ti puwersada tapno may paay ti anay nga seguridad dagiti umili. We are a political organization. So anuman yung aming deployment dito sa area natin sa Abra is because we want to ensure that the area is peaceful, orderly, and matuloy o hindi magulo yung coming election. Maasahan nyo na ang kapulisan is ginagawa ang lahat para mabago natin yung sitwasyon ng eleksyon sa Abra. Ayaw nating matulad sa previous elections. Kung nakaya natin na maayos yung barangay election last 2023, dahil kami rin ang nag-supervise dyan, dapat ngayon ganun din ang gagawin namin para maayos. Walang hindi natatakot yung mga tao na lumabas na bumoto at maiboto nila kung sino yung gusto nilang leader na mag-lead sa. Inpaimametin ni Acting Governor Attorney Russell Bragas, titalek na iti PNP ken Army para iti natalged ken natal na probinsya. Dinawat na di kooperasyon na di amin manipog kaditi opisyal, aging ka kaditi umili, tapnon magunod ti kalikago manakapya nga eleksyon 2025. Ti pakaseknan ti linak kental na ket pakaseknan tayo amin. Adda amin paset tayo nga umili ket mamatiak nga agtitinulungan tayo. Ito yung ket makamtan tayo, magunod tayo ti nananay nga talna ken kapya ditoy madani nga eleksyon. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.